All Party Hills Leaders Conference rat chari asong ahin pen son pho akemang alamthe aputhak India President Droupadi Murmu aphan panongsi West Karbi Anglong DC Krishna Barua arideng pi pajirdam. Nijang Karbi Anglong angkangpi mate MAC constituency sirkep angkang All Party Hills Leaders Conference thihek pen APHLC asong atum ingtang kring pen kachesong ni sirkep kepleng jasemet Sixth Schedule anparta Indian Constitution along ketokdak Article 244A kepachun pameji aphan tokjir pen pinpur alo pi pajirpon. India Government Karbi Anglong, Dima Hasao lapen West Karbi Anglong apharman Article 244A tongsekot pen Autonomous State kesengji aphan klem pen Hemprek kangthim kipivekji aphan jongdun. Sixth Schedule ajakong kedamtang 1952 kipitang ajakong Karbi Anglong Autonomous Council lapen North Cachar Hills Autonomous Council Election Rules paragraph 2 subparagraph 7 tongsekot pen semar pen nangpithu nangji. Indian Constitution along ketok Sixth Schedule aron ateng pen Assam Governor aphan thansi kam peklem nangji. Preventions of Atrocities Act 1989 aron ateng pen Scheduled Caste pen Scheduled Tribes atum aphan liberty, equality, freedom of speech and expressions, right to shout slogan, right to hold peaceful rallies, processions and meeting aputhak anparta Karbi Anglong East along Section 144 CrPC kache-enthuji aphan pachini. Adui ahoi aputhak jasemet West Karbi Anglong anparta Karbi Anglong keraikom pameji aphan choningri. Son pho along Bongo Sena ahamphang kepavedetji aphanta Bongo Sena okchumpran asong North East along pen kepavedetji aphanta tokpon. Nijang Karbi Anglong Hempi Hamren Rongsopi Multi Utility Building athengno along MAC constituency sirkep arat atok ano pen sarpi sarpo aklimang phar atum police mate raikom saikhi atum kedamtang kachinek kaholo do-an pherere pin pen chetongdunsi mei along bang 8000 sose armu chetodun. Mei along All Party Hills Leaders Conference APHLC ameiphu J I Kathar, lamjai sarpo Angtong Ingti lapen kechenglok ke-ongdung APHLC aphan kekroithip abangphu abangphi atum chetongdun. Nelitum asai kedeng ke East Karbi Anglong chot kali, nelitum Dima Hasao ta klem damji lake. Kal kethan ke mati rat aphan kethan akam ke lake. Nelitum klemvekpo lake. Muthe haladak abang ke East Karbi Anglong abang ke non 144 CrPC order papedokok. Amat non amat ke itum klem longledetpo hadak ke. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live. Birta keme, birta keme. Hirjir ketok lapen kehir aning kehang atum aphan isi birta keme. Epi alam pachan nangpu matha pen Karbi Anglong Tourism Department pen patirpi ponsi kevangji There achiklo niphai 11 arni kechengsi aphong hirjir kehir kachepate ajaimek padoponpo. Bangso kachepate along kehai abangphu abangphi atum kelongponji anong-e lake. Kechengsi abangke 30,000, lapen first runners up abangke 20,000, second runners up abangke 10,000. Nanglitum ahirjir kedengponji arni lake There niphai 1 pen niphai 7 an. Lapen ketok nangji ahirjir athepi lake Botor Kekur. Tangte nanglitum ahirjir kehir a-video che-record ra Karbi Anglong Tourism Department official WhatsApp number 9387581012 along lo-iknon. Angton pen kachiniji aphan 9365492465 lapen 9365518931 along humri-iknon.